Impagpanlakkel ti Mariano Marcos State University to 100% passing rate digiti siya managtake iti October 2025 physician licensure examination. A group 3 out of 4 met wenno 77.50% iti national passing rate. Basariti din iti College of Medicine ni Dr. James Patrick K. Peralta, daytoyan ti may kasya managunudda iti 100 passing rate sipud pa idinalukatan ti kurso a medisina iti universidad iti tawen 2015. Malaksid iti kinaporsigido diti estudyante, kunati din adak kela tulong ti sibubukela faculty kaditi baligida. For the faculty, we are actually proud to have that in the College of Medicine, Mariano Marcos State University. We have different specialties who are teaching different areas of responsibilities, so with basic sciences and clinical sciences. More so in the clinical sciences na talagang specialista yung mga nagtuturo. And it has been like that ever since this College of Medicine is established in 2015. We are assuring students who are enrolling in the College of Medicine that they will have quality medical education. Dakkel payabanag para iti universidad digiti nangato a passing rate gapot ang makatulong daytoy amang paneknek akaya dayti makipagsabayan kadagiti duma pagadalan iti pagilyan nga addaan met iti kurso a medisina. Maysa ni Dr. Ira Cassandra Castro kadagiti maibilang a pride iti MMSU gapot ay isuna iti top 1 iti March 2023 physician licensure examination. Makuna dakkel iti nagbalin nga oportunidad na gapu kadaytoy a baligi ngem pinili na iti agserbi iti probinsya. What really made me decide to stay in Ilocos Norte is, number one, ever since I was in college, the Mariano Marcos State University has always inculcated in me to give back to the community. And of course, what more could be done than to enroll here at Mariano Marcos State University and then serve in the community of Ilocos Norte. Namnamaen iti universidad a babaen iti panakaijaya iti kurso a medisina iti probinsya, masolusyonan met ti problema ti kinakurang ti doctors. Iti panagbisita mi iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center itay laing Kalabes, namuan mi nga da iti pagkurkurangan dati bilang diti doctors. Meron tayong shortage. Most of our aspiring medical students who want to serve here, nagsaserve sila sa major cities and other provinces. So, the establishment of MMSU College of Medicine is to provide an avenue and quality education to our local aspirants para in the end, dito din sila mag-serve and it will benefit the province as well. Inayon ni Dr. Peralta nga agkurkulang dapay kadagiti full-time professors ken agdama silulukat iti School of Medicine para kadagiti interesado nga aplikante. Kabayatan na impasirip kada kami ti universidad dagiti pasilidad da nga isu iti kangrunaan nga usaren dagiti estudyante ti medisina. Iti panagmoderno ti panawen, makita ang makipagsabsabayan met iti College of Medicine. Saan ni nakasapulan dagiti estudyante ti cadaver, gapot babaen kadaytoy nga equipment, dito'y dan nga adalin ti human anatomy. Nagbalin pa yan ang paset ti robotics iti panagadal digiti estudyante. Ti School of Medicine ti addaan iti sumagmamano a robots kas kadagitoy. May sa kadakwada iti maus usar, iti panangadalda ken panagbalinda a familiar iti panaganak ti may sa babae. Addaan dapay iti bukod a simulation operating room. To all aspiring students who would like to enter in the College of Medicine, specifically in Mariano Marcos State University, we would like to inaanyayahan namin kayo sa inyong lahat na mag-enroll at mag-apply po dito. Mag-start po ang application namin by next year, January po. Huwag niyo mag-alala, ang College of Medicine natin of Mariano Marcos State University is a very friendly university for students like you. And syempre, Doctor of Medicine to, expect that you will still have a lot of things to learn and a lot of things to read. And I cannot say that's stress-free. But being a medical doctor is a prestigious profession, and more so, it is more in the service of the people rather than yourself. Mark Magdirila, Balitang Solid North.